Ahora sí, hola, ¿qué tal? Buenos días. Mira, voy a intentar el día de hoy en grabar el parque donde estoy, donde vengo todas las mañanas a pasear a mi perrito, el parque de la plancha. Y mira, solamente lo que te conté, dejó de funcionar la fuente. ¿Se llamará fuente? Creo que sí. Así que pues te voy a mostrar el lugar. Ven, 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 ven. Ven de ese lado, ven de ese lado. Allá, acá. Aquí. ¿Se ve? Ahí está mi perrito buscando dónde. Está acelerado porque a esta hora hay perritos acá. Y yo si me vengo un poquito más tarde, 10:30, 11, media hora como que se van todos estos. Pero ahorita pues aquí están. Es, eh, pues para eso está, ¿no? Así como vengo yo a pasear con mi perrito. Pues así están ellos igual. La misma situación. No sé por dónde salir. Vamos a ir por acá. ¿Y ahora qué fue eso? Sonó a tren. Eso no es común. Lo oyen. Pareciera que está pasando el tren, pero ya no hay vías de tren acá. Así que no sé si es un disco, una grabación o el fin del mundo. Vamos a ver. Mi perrito está escogiendo un árbol. Ay, no, qué horror. Eso me molesta a veces, pero no puedo. A veces culpaba yo a la gente que no recoge las heces de sus perros, pero en esta área hay mucho perro callejero también, así que no puedo decir si fue la gente o fue el perro, ¿no? Y hay veces, antes recogía yo las heces de otros perros, pero me vio una prima y se asqueó, dice, ¿qué estás haciendo? Le digo, pues es que siento que al recoger las heces tengo permiso de sacar a mi perro a dar la vuelta, pero pues lo correcto sería que los que traigan a sus perros recojan. Te voy a mostrar un carrito. ¿Ves este carro? Un Aveo idéntico al mío, idéntico. Y el otro día, y para colmo, tiene puesto una pantalla en el panorámico. Tiene una pantalla. Y yo tengo una parecida, una igualita, plateada. Y él me ve, vengo de caminar y saco mi llave. Y muy elegante. Empiezo a abrir. Y digo, ¿por qué no abre esta llave? Empiezo a ver el interior y veo que no es mi carro. Lástima que este ya no lo grabé porque hubiera estado buenísimo, por Dios. Así que no lo vuelvo a hacer porque no vaya a pescar el dueño. Pero eso me pasó. Ven acá, ven acá. Ven aquí, ven aquí. Un perrito precioso, mira qué chulo. Ya. No seas así, no seas así. Ya despertamos a los demás perros. ¿Qué estará diciendo en su idioma, mi pobre perro? No sé cómo hace. Ay, hasta se levanta. Mira. Ya, bebé, ya. Todo por unos chihuahuitas que están allá. Y yo todavía tengo que recoger las heces que dejó mi perro. ¿Ya te mareé? Ven. Ven acá. Un momento. Mira aquí, hijo, no te vayas a zafar.
Ya. No hagas eso. Ya despertaron a los demás perros de la vecindad. Ay, Dios.